ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯉꯥꯜ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯀꯥꯏꯅꯅꯤ ꯅꯪꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯉꯥꯜ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯀꯥꯏꯅꯅꯤ nangga wari wami nay nungai re nungai ni nay wari wami nay nungai re nungai ni nay isai makha di ai phadare nungsiraba aigi thawai manga kaidogai kainani nangga dalok ama kadang kadol tamsagi soi kilang kyau sem ngakpiu haba isai sibu ying belak piriba akai sigi ahlamani chinau myam punamakta thamjaraga maitai khoigi thambiramba ipai puna khunung isai Maitai koi ipai puna thambiramba khunung isai Chinese macha Thailand macha Tamil macha na khunung isai sama taragadi matau karamna samgadagi khudol tamjagi loina loina na mathang manauna ina haijagi ba singer sing miyam gidamakta suksoi soidana khudol tamjagani